Dobra. Dobra, grzej. Czekaj troszkę. O. Puść to. Puść. Puść. No i ty chcę. Ty nie przekręcić dla mnie. Trzymaj się. Trzymaj! Czekaj, bo rower mi odjeżdża. Chyba się zaskrzywi. Patrz, jak się krzywiła. Dobra, drżej! Kręć dziodem! A, puść. Ja pier... Oj, teraz będzie lepiej. A jest siła, Bartek. Jest siła. Patrz, co zrobił, jaki wary. Jest pompa. Jasza. Ale moc. To już chuj. Ty. Może będzie sklepać. Mocno trzeba wybić. Daj tam mocno. Kurde, daj tam mocno. A on to kluczem ściśnie. Daj tam Widać, że na meli nie pakuje, jaka łapa jest, popie. Pokaż łapę. mocno. Napnij łapę. Pa. Nie macie. Tak to co ty zrobisz? Nie wiem. Co że tu zrobisz? Kręcowałem. Co ty robisz? Połóż to tu. No i to trzeba położyć na czymś, to trzeba klepać. Patrz. Tak na pewno, wyklepać to zarobiście, zawodnik wyklepać. Będzie! Mam coś wieczył. Duncan Schinken, pierdzielni ten nakrętkę i wyjdzie. Ja wejdzie chyba już. Poczekaj, patrz. Nie, nie! Dobre, jest. Ja tego nie ruszałem, no i po co? Gdzie? A odkręciłeś? A da się odkręcić? No musisz dać się, nie? Czego? No, chyba się musi odkręcić, A nie? po co? Czego, bo widełki jakie? A urwałaś kierownicę. To co robisz? A co masz kierownicę? No stamtąd ci wyjdzie. Bok. Trzymaj go. Coś wam uciekło ten rower. No nie ma, było okrągłe te rurki jak cholera i... Poczekaj chwilę, nie wycenię. Mój do góry. Tak, dobra. Oboki. Albo i taka sprawa. A ty ją olej do piły. To nie, to jest olej do skutkami. A jeszcze mu połańcuchu do. Pokład czerwony. Z wodą. No tak po tym olejach w ogóle nie odkręcał i się ślizgać. Będzie. Ty, a to lej do środka chyba, nie? Środka? Nie! To tak mówisz. Nie wytrzymia tutaj, no. Ja. Aż Mam. wykapało dołem. Weź szmatę. Coż ma, tekturą, to? No. Dobrze, te trzymi jeszcze nie bardzo. Nie bardzo się wtedy złapał. Dobra, dawaj. Śmierdzi teraz olejem. No i dobra. Kierownicy mi oberwał, mądryś. Jaguar, o kurna, ale bestia, psujemy Jaguara, no. Nie. A potem będzie igła z Włoch, niebity igła, nie? Bezwypadkowy. Ty, a mnie to coś nie pasuje. No nie ma co robić. Ty, a może to jest gwint w drugą stronę? Tak. Jak Nie, tam, bo się kręci. tam też żeśmy odkręcali i było. Nie, jakoś ten klucz mnie teraz nie pasuje, nie to łóżko. Nie, bo może być. A Dawaj. teraz pasuje. Wziąłem. Możemy oczko zmienić. Dawaj. Oj, na zęby. Uważaj. Ej, będzie. Może do zęby. Gdzie? Daj tego więcej, tego... Jest pompa. Ło, pompa jest, patrz. O, urwał gwint. Te widełki się jeszcze przydadzą, ci powiem. Dlaczego? Teraz już masz sobie... Trochę smolić. Urwał. Co urwałem? Ślizgo się klucza, nie? Dalowe. Daj kapkę oleju. A, różowego, kurwa, co jest? Kapkę oleju. To już lepiej tym moim klejem posmarować. Lepiej później, lepszy pościsk. Klej. Klej. Białym czy czarnym chcesz? Klej, no bo da. Daj tam.
Nie wytrzymiam. Trzymaj ten rower i co? A ty to zrobisz, no ty ten... Byś tego bił młotkiem. Trzymasz ten? No chyba nie? No to podtrzymuj. To Symon. Bazę na zęby. Nie w tę stronę kręcisz. Poczekaj, Maniek. Te. Dobra, kręć. No nie. No i wtedy... Już to spierdolę. No to trzeba trzymać, przecież ten rower masz trzymać pedałem, nie? Krzysia złap i trzymaj, nie? O! Dobra. Ja to zrobię po swojemu. Kapcie. To będzie ślizgać jeszcze gorzej. No i dobra, i dam tu mordę. Nie umie nic, chłopu. Dobra. Moc, puska i ciąg. Olej. Aj, Chcesz białego? U góry bardziej, z drugiej strony. Aleś, kurwa. Chuj zaniedbany, no. Masz szczęście, że po spodenkach nie wyszło. Gdzie ty? O, kapnęło ci. Daj tam. Nie. O tu. Gdzie? Coś mnie tu nie pasuje. Co to było? Co to było? Co zrobię? Kto? Dobra. No widzisz, mówiłem, że będziesz ten... Bo się ślizgać i ci godo. Daj mnie to, bo nie masz prawo jazdy na takie rzeczy. A bo to lala. No to lam, no to lam. Bo to lala. Było. Ty umiesz kiedyś kluczem się Zamknij kurwa, mordę, czy coś? ci kurde zaraz. No, Twój rower? no. Daj tam mi to oczu. To źle. Przed? To chyba. Nie to, to drugi będzie. Czym się kurwa w takich ciemnościach, przy takim świetle to się ten srebrny robi, a nie zielony. Kolor zmienia. Wiesz, masz ty? Nie było ci kurde. To czemu ja to będę kręcił, bo to żeby mieć siłę i uprawnienie.